Bobsi, ma dwi nôl yn chwarae Minecraft. Ac dwi di cael y pethau fi. Ac wrth ni'n neud hynna, nes i dod ar eid i'r hein. A pethau. So dwi am mynd yn ôl lawr i'r ogof rwan ar ôl i fi gael torches a coginio'r bwyd yma. Oce, na i roed hwnna yn fanna. Na i just wedi torri coed i lawr. Wedyn bydd hi'n barod. Dwi am wneud hwn. Dwi am bita steak fi rwan. Oopsie. Steak. Torri hwnna. Torri hwn. O, ia. Na i neud torches a fan rwan. Oopsie. Ac na i gnaffti nhw. Ni pren. Na ni ffind fel. A wedyn, am bod wedi crafftio nhw mewn I ffyn, na I just mynd I nôl dim yr plank. Na I ddim crafftio yn mewn I planks. Na I just gadael fo fel mae o. A wedyn, na I neud o yn y ffwrnas ac gael o'n beth. Na I gael siarcol I ni torches. Wan ta, dwi wedi gweld i'r gogl I cynta. Oce, dwi wedi... Be dwi'n neud? Sa'i dorri mewn trwy ffordd a fanna. Just cuddiad hwnna I fyny rwan. Ac dwi mewn. Oce. Oes gan hwnna fynd? Oce, cael hwnna yna. Byddai jyst iawn yn cael y bwyd yn barod a bob dim. Cael hwnna fan o'r llaw, yn fanna. Cael y bwyd yn barod. A na cael hwnna. Hwnna, a cael rhaid y caib yn fanna, a gydyn hwnna. Fanna, a wedyn bydd y bwyd wedi coginio. Dwi wedi cloio o bob dim, so na I wedi cysgu rwan. Hwnna, a digwydd, na I rhaid... hwnna yn fanna. Ac roedd chydig bach mwy. A gwneud hwn. Fyna I fynd I gysgu rwan. Ar ôl I fynd I gysgu, na I fynd lawr. A mae'n mynd lawr yn beth anodd. Rwy'n nes I golli fo. Colli stwff I to dweitha. A da ni ddim yn hapus. Oce, dwi ddim eisiau marw eto. Yn so. Hwnna fanna, cael o mewn. A there we go, digon o torches. Hwnna.
98 yn ddigon, so ni'n meddwl crafting table, ac dwi'n barod i fynd. So, mae'n mynd i fel yna. Na i gael yr haearn yn fama. Mae yna lot o haearn yn fama. Cael nhw i gyd. Cael hwnna hynna. Mynd yn ôl i fyny. Pa ffordd o'n? Ffordd ma. Dwi'n gwybod bod fi'n pasio lot o haearn neu bethau, ond sa'n bwynt i fi gael nhw. Dwi'n trio ffeindio am ddiamantiaid a bethau. Air. Doedd o mae'n difaid o. Dwi'n difaid o. Okay. O ie, dwi'n gofio fi'n mynd lawr fanna. Lawr fanna oedd o dwi'n meddwl. Dos hwnna. Na. Oce, dwi'n saff. O, diolch am ar ei hyn arni fi, boi. Oce, lle mae diamantiaid ma? Fyny fama dda nhw. Fanna oedd o diamantiaid. Oce. Sa'n byd yn dod ffordd na. Na just... Come on. Oce, faint o dwi wedi ffeindio? 2. Lle oedd y diamant arall? Na. Lle mae o? O na, mae di disgu mewn i lava. Uh-oh. Bismillion. Wel ie bod fi ffeindio 1. Isio mynd drosodd i fanna. Sgyn i'm digon o beth. Oce. Deg. Oce. Beth hwnna? Oce, creeper. Na, skeleton. Na, paid a marw. Ia, met, ma' bod chdi'n da, oed? Clyfar iawn, fan Ashi. Na,
Uh-oh. Na. Na. Bang. Oh, yes. Skills. Okay, dwi'n ofyn. Dwi rili yn ofyn. Sa'n byd yn dyfar na. Na, guys. Neu fydd yn crouched. Okay. Dwi'n rili ofyn. Okay, sy'n eisiau panicio. Paid a panicio. Diamond arall! Dwi wedi ffeindio mwy. Yn fanna. Okay. Yay, diamantiaid! Everybody dance now. Gyda fo 4. O, 5. Dwi'n meddwl bod hi'n amser mynd yn ôl I fyny. Ond efo cwestiwn da I chi. Pa ffordd? Uh-oh. Okay. Okay. Na, dwi'n siŵr os oes na diamantiaid ffordd na bob dim. Okay. Dwi'n ofn am dde. Sa'n mwy rownd fan'na, guys? Na, guys. Dim! Na! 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 Okay, dwi'n cael iron sword allan. Okay, dwi eisiau fod fynd yn nes. Dwi'n rili ofn am y de. Okay, dwi'n just am ni cyddfan I fi am eiliad. Aros yn hwn am dipyn bach. Am dipyn bach amser. Okay. Na I wneud... O, dari, sgyn digon yn I ffwrnes.
Ni wedi crafting table yn fanna. Oce. Lle mae y fanna? O, da. Sgen i'n digon o bethau i roed yno fo. Fedra i losgu'r heini o da, nesyn. Oh, wow. Yn ffodus i ddweud amser yn y fideo yma a byddai'n nôl i fyny erbyn y fideo nesaf. Na i just cytio fan ddim yn y fideo. So yn anffodus i ddweud am amser a na i weld chi yn y fideo nesaf.